Bwskang achukjak ani kaki masong, yang ani dada song, pal khai. Oro tisajak tongo kwcharo. Jara tisa yang nahari tongo phiya. Joto pal khai. Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! BJP! BJP! Narendra Modi! Narendra Modi! Nitin Nobin! Nitin Nobin! Professor Doctor Manik Saha! Professor Doctor Manik Saha! Rajiv Bhattacharya! Rajiv Bhattacharya! Rajiv Bhattacharya! Takarjala Mandal! Takarjala Mandal! Jotono o lukuthum panda o phai manjak phaijak chini hasteni Bharatiya Janata Party ni chini obhibhabok, haya khe bo chini guardian tei chini rajyoni pradesh ni sabhapati totha jonopriyo sansod chini adoroniyo Rajiv Bhattacharya ji tei oro phai manjak phaijak Sipaijala North ni District President chini Biplab da, tei tinini je sabhani sabhapati, haya khe ba je mondolni sabhapati chini dynamic mondol sabhapati chini da Nirmal, tei oro dais o kwbangma borokno chini netritwo achukjak, tei jara kwbangma jagani aswk kothin poristiti o chwng khwnakha, chini rajyoni rajyo sabhapatini je sabhano naharwinai, miyani simi o elaka o koyekta jaga o kwbangma bike rohorwinai, humki dumki, bom tom rwinai, boma nikhep khainai, nogo nogo thangwi humki rwinai bada rikha. Ang nokno tini kok ri kwlango. Bharatiya Janata Party no kebo humki ri bwthagri maya. Tini o Takarjala o phungni simi jagai jagai jebabe humki rimani aboni jento praman no rikha. Ar chini rajyoni sabhapati phungni simi ano sahoka Takarjala ni je jonosabha no naharwi aswk poristiti gondogol program chwng thanai. Bo ano sao kiriya. যতই কঠিন পরিস্থিতি হোক, আমি আজকে টাকারজলায় যাব এবং আমাদের কর্মীদের সঙ্গে কথা বলবো, সেটা হচ্ছে আমাদের রাজ্য সভাপতির কমিটমেন্ট। বরাবর আমি বলেছিলাম, টাকারজলার মধ্যে তো খুব একটা ভয়াবহ পরিস্থিতি অবস্থা, তারপরেও উনি বলেছেন এবং কথা দিয়েছেন, যাই পরিস্থিতি থাকুক, যতই কঠিন পরিস্থিতি থাকুক, আমাদের কর্মীর পাশে আমার যেতে হবে, সেই হচ্ছে আমাদের রাজ্য সভাপতির কমিটমেন্ট। তার জন্য আমি মাননীয় রাজ্য সভাপতিকে ধন্যবাদ জানাই। এই ভয়াবহ পরিস্থিতির মধ্যেও আপনি আমাদের গার্জিয়ান, আপনি আমাদের অভিভাবক, আমাদের পাশে এসে দাঁড়িয়েছেন। Chwng saimano, o phainai ADC je chongmari no naharwi, jagai jagai tabuk jebabe kirijagwi tongo, miya bo norok nukha na, Teliamura Duski o nogo nogo thangwi humki rimani, jagai jagai thangwi humki rimani, tarpore bo o jagani borokno bwthagwi maliya, abono nahai abo hai khaino tini bo Takarjalani chini borok karjokortarokno kebo bada bipoti ri narwgwi maliya, bishes khai ang obak tongkha. Tini aswk poristiti haino chini jara o jagani chini karjokortarok, jara bwrwirok jebabe aste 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 phaikha, aste aste phainai ang tokhono uansukha je jagao Durga Bahini, Durga Mahani dolrok se agugwi phaikha, mane o Takarjala mondolobo agami dino poddo bubar barsinai, barnani thangwi tongo, ekmatro chini bwrwirokni bagwi chwng saimankha abo, abo proman. Ar nokni elakani MLA kirijagwi siyal hai khai Jampuijala murugwi tongphaijak. Nwng siyal, siyal no tongdi. Nono chwng je singho tamo khai sikar khaina nang. O 2026 o nono chwng phunuknai. Ang tini kok ri kwlai thango. Siyalni bazar bondo, siyalni bazar ses. O bazar tei kwrwi. Ar o jagani MDC biyang thakabo. O elakani borok machaya manwi kwlai tongo. Porasuna kaham ma poriya wngwi tongo. Bo jaga o thangkha. Bo jaga thangkha sari. O ADC ni rang, Khumulwngni rang, bo jaga himale Shillongo, Shillongo bol building nok tisai tongo. Shillongo resort kotor kotor swnamwi tongo. Borokni bisingo MLA, MDC prathi bangma se jai kwrwi kha. O 2026 ni nirbachon o se aboni sothik sai manai, sothik result manai. Karon thangnai 5 bosoro, ei 5 bosore আপনার গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড কোথায়? আপনার এই যে পুলিশের চাকরি কোথায়? আপনার ত্রিপাক্ষিক চুক্তি কোথায়? আপনি শুধু 5 বছরে সুতা কিনে কিনে মানুষের মধ্যে বিতরণ করছেন। এই 5 বছরে সুতা দিয়ে কি আমাদের পেট ভরবে? Chwng khe khwtwng simi nawi je chini bohok pungnai? Chini Tiprasarok CPM ni 25 bosoro jebhabe thwngjakkha, tabukbo se ekoi kaida jatigoto ni mung sawi nai, jati dophani maya kanna riwi nai, chini borokno bibranto khlainai, orai porai swnamwi tongo. Khajang takhuk tei bukhuk song, chwng saimamani mote, chini Rajbari ni o sodosyo, bo jebhabe kok sakha, 5 तारीख को वोट दीजिए, 10 तारीख को रिजल्ट दीजिए, 11 तारीख को आपको ग्रेटर त्रिपुरालैंड दूंगा। O Greater Tipraland biyang thangkha, protyek bosor ni 11 tarik, protyek maso phaio. Bo 11 tarik ni kok nwng samani, o kok no chwngno ridi. Koti koti taka chini rajyo sorkar je rang rohormani, o rang bo jagao, o 5 bosor norok tamo samung khlaikha, aboni sothik report chwngno ridi. Chini Tiprasarokni rang, chini Tiprasarok thokai chamani rang, protita jagai jagai chwngno okhore okhore hisab marinai. Karon rajyo sorkar, chini Bharatiya Janata Party ni sorkar, o sorkar double engine ni sorkar, Modi Manik Saha ji ni netritwe o, tei chini rajyo sabhapati ni netritwe o, o rajyo jati jonojati jotoni bagwi samung khlai tongo. Tini no o jaga o je lama nukmani, je highway thangwi tongmani, o jaga je Ekolobbo school, Navodaya school, health ni bagwi nok rimani theke romwi, twi rimani theke romwi sabo rikha, abo ekmatro Modi ji ni sorkar ni tongo. Modi ji no chini bagwi ekmatro bikolpo, mane Bharatiya Janata Party no chini bagwi ekmatro bikolpo. Aboni bagwi se khajang takhuk tei bukhuk song, o 2026 o chwng ADC o BJP sorkar nango. Chini borokno kok rwui nai, chini borokno thwngwi nai, kwbangma kok rikha, 10-12 ta kok rikha, kaisa phano narakjakliya. Rajyo sorkar 2000 taka bata ri tongo, ADC ni hoite jodi bata rimaya hai phano 500 taka le rima khamu na bile bata, ride ma khamu sade, 500 taka le bata rima khamu, othocho 500 taka ni kare 5 taka le bata sirijakya, chini Tiprasa bagwi kok sao. Tarpore sako tamo one last fight. O one last fight, sabo bai last fight? O one last fight, sabo bai lorai khainai? O last fight, Tiprasa bai Tiprasa bulai de, Rajbari ni sodosyo hwnkhe benefit nawi, Shillong o building nok tisanani, abo se borok last fight. Tamo tam phai kuwa, One North East. O One North East ni tamo wngnai? O One North East ni surup lekha tamo? O One North East ni tamo lokho? O One North East o chini Tiprasarokni tamo wngnai? Kuno kisu kwrwi. O One North East mane Rajbari ni borok, Shillong ni kisu borok, Meghalaya ni kisu borok no benefit rina bagwi, o Uttar Purbanchal o swkangna bagwi se ekta chokranto choli tongo. Age Bangladesh ni chwng khwnao, Yunus tongphuru, Bangladesh ni o je chini Uttar Purbanchal twi sob somoi borok chesta khai obono swbaina bagwi se ekoi kaida. Tabuk o Tripura rajyo ni ADC no Khumulwng no mini Bangladesh swnamnani chokranto choli tongo. Mini Bangladesh swnamna nai tongo. Ang abono o Takarjala borok sai kwlangna muchungo. Chwng Khumulwng no kono dino Bangladesh swnamna niya. O Khumulwng Tiprasarokni ADC ni abo keboni buphani sompoti ya. Karon bapni sompoti noi ADC. Aboni bagwi chwng sao, o jaga chini Tiprasarok twi jara rajniti khlainai, jara sorojontro khlainai, borokno chwng husiar rina muchungo. Rajnoitik ni karonwi kono babe chwng Khumulwng ADC no Bangladesh swnamna niya. Tini chwng nukjago, kwbangma jagai jagao je Kokborok si maya, je Kokborokni budo musi chakraya, je chini Sonaton dhormoni puja o phachi phaiya, o borok tini nini Tiprasa wngwi thangkha. Ha? Tabuk o jagao ang kuno jatigoto, kuno dhormiyogoto babe ang bedabed kwrwi. Chini Modi jini naharmung, Bharatiya Janata Party ni naharmung, je sabka saath, sabka vikas, sabka biswas, sabka prayas ni madhyome chwng joto dharmik chini party o Hindu tongo, Muslim tongo, Christian tongo, Jain tongo, Buddha tongo, Sikh tongo, joto dhormoni borok no tongo. Karon chwng jotono soman odhikar rina haru. Ar jara chini Tiprasani Kokborok si maya, kok si sagaraya, borok kini Tiprasa kaide. Chwng nugo koyek din age Bisramganj o je Thuruksarok Kokborok kisa swrwngwi nama bai, chwng Tiprasa, chwng Tiprasa hinwi kok sai tongo. Chwng abo belai uanamasingcha kok. Ar baksa baksa chini Tiprasarok o Thuruksarokno support ri tamoni sa. BJP Tiprasani saile Thuruksano kaham. O kok saya de borok maximum jaga sao. Ang aboni bagwi tini sai kwlango. Jara Thuruksarokno support rinai, Thuruksarokno support khainai, bini bihik bwsarokno o Thuruksarok bai kaide. Ang tini sai kwlango. BJP khainai Tiprasa khe hamya, Thuruksa nini Kokborok kok sanai khe bo kaham wngkha. Ek dino o ADC no bora Bangladesh swnamnai, Bisramganj simiya, jagai jagai ADC elaka o tabuk Muslim rok kobja khai tongo. Aboni bagwi chwng sotorko ma tongnai. Chwngno Tiprasa bai Tiprasa ni bisingo dhormiyo goto bhabe bhedabhed khai srishti khainai tongo ekta srenini borok. Karon tangwi himba borok sai mankha BJP bai lorai khai paiya. Omo biswoni kotor party. Imo ekta Modi jini moton borok pradhan. Sara biswoni borok se Modi jino leader hisebe wansugwi cholnai party imo. O party bai borok bahai tok korinai. Aboni bagwi tabuk tamo khlai Kokborok swrwng swrwngwi chini borokni bisingo bibranto khlai tongo. কারণ আমাদের এডিসিকে পাকিস্তান করার জন্য, বাংলাদেশ করার জন্য কিছু শ্রেণীর লোক চেষ্টা করতেছেন। তার জন্য আমার বিশেষ করে জনজাতি যারা, আমার তিপ্রাসা ভাই বোনেরা, আপনারা সতর্ক থাকতে হবে। আপনাদের এই এলাকাকে কোনোভাবে বাংলাদেশে পরিণত হতে দেব না, দিব না, আমরা কেউই দিব না। কারণ এই এডিসি, এই ত্রিপুরা রাজ্যের মাটি, এই এডিসি, এই ত্রিপুরা রাজ্যের নাগরিকদের জন্য। এই এডিসি বাংলাদেশ পাকিস্তান করার জন্য নয়। এই এডিসির জন্য আমরা প্রতিটা ঘাটে ঘাটে যারা এই এডিসির বিরুদ্ধে চক্রান্ত চালাচ্ছেন, তাদের বিরুদ্ধে আমাদের রুখে দাঁড়াতে হবে। কারণ এডিসিকে কন্ট্রোল করছে রাজবাড়ি থেকে। এই যে কোটি কোটি টাকা আসার পর এই টাকাগুলো কোথায় যাচ্ছেন? লন্ডনে বেড়ার জন্য, শিলংয়ে বিল্ডিং করার জন্য, আমেরিকা ঘোরার জন্য, হোটেল রাজপ্রাসাদ বানানোর জন্য। এই জন্য পয়সা দেয়নি রাজ্য সরকার। রাজ্য সরকার পয়সা দিয়েছে যাতে আমাদের জনজাতিদের জন্য, যারা এডিসির নাগরিক, তাদের যাতে ডেভেলপমেন্ট হয়, তাদের যাতে সিপিএম এর 25 বছরের যে ডেভেলপমেন্টটা হয়নি, সেই ডেভেলপমেন্ট যাতে ভারতীয় জনতা পার্টির মাধ্যমে, সরকারের মাধ্যমে যাতে উন্নতি হয়, তার জন্য কিন্তু এই পয়সা দিয়ে থাকেন। Abono chwng sana muchungo. Ar Jiten Chaudhary bai Radhacharan tamo sa, এডিসির মধ্যে খাদ্য নেই, কাজ নেই, রাস্তাঘাট নেই। আমি বলতে চাই, জিতেন চৌধুরী, রাধাচরণ বাবু, আপনাদের যদি কোনো কাজ না থাকে, আমি আমার মাননীয় রাজ্য সভাপতিকে অনুরোধ জানাবো, ত্রিপুরা রাজ্যের মধ্যে প্রচুর জায়গা এখনো জমি কাটার জন্য জঙ্গল, পাহাড় আছেন। রাধাচরণ বাবু আর জিতেন চৌধুরী বাবুকে যদি কোনো কাজের ব্যবস্থা করা যায়, এই এলাকার নাগরিকরা, ওনাদের তো কোনো কাজ নেই, আগরতলা শহরে বসে, মেলার মাঠে বসে ওনারা মাছি মশা মারে থাকেন। তার জন্য আপনাদের বাড়িতে যদি কোনো কাজ থাকেন, রাধাচরণ আর জিতেন বাবুকে আপনারা কাজ দিবেন, তাহলে দেখবেন তাদের চোখে ঠিক উন্নয়নও দেখবো, রাস্তাঘাটও দেখবো, বাড়িঘরও দেখবেন, শিক্ষা স্বাস্থ্যও দেখবেন। এই হচ্ছে সিপিএম এর culture. Aboni bagwi khaja takhuk tei bukhuk song, chwng ma bujinai, chini bagwi prokrito bhabe jodi kebo development wansukha hwnkhe, chini bagwi prokrito bhabe jodi kebo development wansukha hwnkhe, ekmatro Bharatiya Janata Party. O BJP no kirijagwi, jagai jagai gunda borok swnamwi tongo. Tini chwng sai mano, o Takarjala Khumulwngo je Takarjala Bidhan Sabha ni bisingo tini phungni simi ya, miyani simi jagai jagai slogan di tongo, Rajya Sabhapati Jonosabha hoite dibo na, dibo na, dibo na. Obo hai khe slogan di tongo. Kintu thik Bharatiya Janata Party ni protyekta karjokorta theke romwi chini sorboccho neta, chini rajyoni rajyo sabhapati aswk bada bipatti ni porebo chini bisingo phaikha. Obor ekta proman, agami dino o Takarjala o BJP ni poddo bubar barnai, jara tini khomota o tongnai, sudu Tiprasano luti putwi chanani, Tiprasani bokhorok phunugwi chanani, jati gotoni kok sai chanani, chwng jodi borokni karjokolapno romkha khe, Bipin Debbarma borok khaima, Reboti Tripura borok khaima, Bikash Debbarma borok khaima, Paritosh Debbarma borok khaima, joto borok khaima. Tipra Motha khai khe bo borok kaham bo. Tipra Motha o gaja bepari bo borok kaham. Tipra Motha o jara gunda tongnai bo borok kaham. BJP o khe borok kaham tongmano borok hai no ma thangnai. Tamoni bagwi bo BJP khlaio. A Tipra Motha o khai thuruksani mafia phan phari abo borok Tiprasa gosino. Norok gore gosibai thuruksa Tiprasa. Gore gosibai. Gore gosibai Tiprasa. Gore gosibai. Gosiya chwng kun dino gosiya. Chwng wngkha rajbongshoni chini puthio si thwi tongo raja rokni. Chwng bahai khe Tiprasa thuruksa gosinanai. A jara tini Tipra Motha tongnai borok khe soi soi no Tiprasa thuruksa. Norok o MLA bo kichu din pore bo tei bini bumung koloi tong glak Hussein riwano bo, haya kaba Miya riwano bo. Tei koi din pore Tipra Mothani protekta neta rok borok title change khlaibai borok Debbarma, Riyang, Jamatia kunu phano sigla. Tamo rinai Raja Mindo, Khan, Miya, Hussein, Abdul, abtirok si bumung pharnai borok. Abo khub belai uanama singsa kok. Aboni khajang takhuk tei bukhuk chong. Ang bisi kok lok riliya. Chwng omo uansukna khlaio, chwng kuno dhormoni biruddhita ya, chwng kuno jatini biruddhi ya. Kintu chini ADC no twi sorojontro khaikha hwnkhe chwng kuno jaga kebono rehai riglak. O 2026 o tini jeswk phano bada ri tongdi. Ar ani awaj jototuk je bazaro thangmani, bazaro jara phainai, o elakani gono debotarok, ang norokni thani kaisa no kok kwchari kalna muchungo. O elaka o agami dino ADC ni durniti ni hoite mukto khaina bagwi chini Tiprasarokni rang noi soi khaimani abono ba hoite chwng mukti manna bagwi se agami dino 2026 o BJP sorkar nango. Chwng BJP sorkar phainani lokho ya, kintu chini ADC no bachina bagwi se BJP sorkar nango. Aboni bagwi norok BJP ni logi tongdi, Bharatiya Janata Party no biswas sai tongdi, chini Modi ji Manik Saha ji no biswas sai tongdi, chini Rajiv Bhattacharya ji ni upore biswas tongdi, karon agami dino je Khumulwngo tei kisu din ni pore BJP ni sorkar achuknai, BJP ni poddo bubar barnai, ang o koyekta kok sawi no ani kok no ono mwthang kha, Bonde Mataram.